Ntasekhaya kawusondele ke ndikuphe ikhombo yemfuxane yokugula kusomane kusithiwa sineentontoni sivuza ngapha or somile or sitheni. Kawusondele ke ndikubonisa uba udibanisa ntoni kwenzela uzovula imiphungu ube right, into ezikrwada ezityiwayo ukuze ube right. Niyalazi mos lo mntu lo ne nigqiba nifumane nalo ne nimkhuhle apha kwesitanyana uzabe usilantikini. Ogqiba kwakho ufumane noba ile iqinileyo ke uyikhathe uyigrinde ngokwakho uyenze ide ibe soft ntasekhaya xa ungakuthenganga straight. Ogqiba uzithi ityuwa yakho, ungayihoyi wethu le container yam, uzigqiba uzithi ityuwa yakho, eyam ityuwa ilapha kule nto ke. Ogqiba ke umntasekhaya uthi phaa phezulu udibanise kube njena mntasekhaya. Utye sithandwa sam, utye utye. Ugqiba kwakho utya eziweyi ke mntasekhaya uyazigquma ufuthe ngala oil kuthiwa eucalyptus ne mntasekhaya. Ogqiba kwakho sithandwa sam uzovuka umgqabagqaba ugqibe evini kungakhange uyobhatala mali kwagqirha. Sithini ngoku? Sishaya nge-holistic healing ngoba mntasekhaya asadlali ngale mini yangoLwesihlanu namhlanje mntasekhaya. Mandithi kuwe love and light, peace out, peace out.